Unión Radio, Nashquatz Choacue, Solok Salisantilhu. Ninkela kulbal sahun chikreheb liqaqahel Solok Salisantilhu, lixholomil qad solbal chirulikutana inasye, liqaqwa Dios kishkut besirib. Utresh chaqminkili patsomain, chan runak liqaqwa Dios kishkut besirib chirulak Moisés. Sali capítulo 32, versículo 19, que yehe krelach Moisés naqatento tishkam kui beb kuichik ebliperpokilpek aran salitzul re naqliqaqwa Dios tishtsiba re qajeb eblilajeb chichagrab chiru eblikwib chipek likishkhor liqawa Moisés mahultigaqwe salihonal naqkikubek chaqshbenkwa sashben litzul utkishtaweb litenamit chikuak chishahok utchishloq ninkil ruli chinakukash likeshjib aran kishkhoreb likwib chiperpokilpekain utenaqkuenten tishkam reqaj utliqaqwa Dios tishtsiba kuchik reqaj eblichagrabaan utenaqkuan jochishik liqwa Moisés shkuq sutil chiru liqaqwa Dios aran salitzul kishtikib taqek chiruhun lieqla kishkauresirib re rilbalishloq liqaqwa Dios renaq tasaqeno brisig chiru liqwa Moisés chan tsaqal ruliqaqwa Dios naqataweb nabaleb ebli versículo salisantilhu lineke atinak chirish lishchabila lishcholiqaqwa Dios jun rebli naqataw salihu Números capítulo 14 versículo 18 liqaqwa ahwalti mil najosqog utqashalnim shchabila lishchol nashkuy lima usilal utliqetqetil salihu Nehemías capítulo 9 versículo 17 nashiaqui abanan la atli Dios ahkuyulmaq chabila chol utah ushtanat inkana kat khosqo sahumbat utkaho la rahom Salmo 103:8 nashiaqui liqaqwa han chabil utah ushtan ril na khosqog ut num takhenaqshrahom utsalihu Joel 2:13 nashiaqui han nach ushtan utqun shchol inka na khosqog chehumbat utqashal na rahok khwalrana rekash banunkili railal utliqwa Jonas kishjehqui salihuli nashkamlishkaba Jonas 4:2 arin kishcholob liqwa Jonas kaut naqsashna naqta shikrah Ninive kiko Tarsis kishjejikamain shbanaq ninaw naqlaat khun Dios qashal tulanat ushtanat nima kuyum utkhwal chabilat Hunelik kawal kwankat chishkhalbala kaush utinkana kataqlali railal lishakoshla shbanunkil manakatawruk utnaq ahel rahru naqtana weq tsaqalru liqaqwa Dios ho tsaqalhan utnaqanaw naqlishrahom liqaqwa Dios chirish liruchichor tokhretal naqkitsaqluk rusashpoyana liqaqwa Jesus shbanaq sashraba liruchichor liqaqwa Dios kishkana liqaqwa Jesus chikamk sashna akhlaqmak renaqli khokia lebli te babang reliqaqwa Jesus mokote kamqta te kwanq banchuam chejunelik taqlaq Moisés kirabi chishjunili kishkeliqaqwa Dios reshcholo bangil chan tsaqalru liqaqwa banakanaw karukish banuliqwa Moisés kishhupubrib utkishkeshlo aliqaqwa Dios naqla o naqatawru lishrahom liqaqwa Dios lirusilal lirushtan litobank lishchabilal likuyukmak lishsantilal lishtikilal lishchol liqaqwa Dios kwan hun likaruaqwi linarrataw liqachol haan nachokchi khwal kuchik rikin liqaqwa Dios chi anchali liqachol utkhwal chik naqararahru shpa bankil utabink chiru makwa ashpan shiw sashkababan lirahom aran liqaqwa Dios kishjehqwi relaq Moisés naqtishbanush nin qaleb rusach bach'olej choqreheb lishtenamit toqretal naqtishkameb salinajej likishchechi ireheb lishetonileb kish aqobresiaqwi lishsumkwan krikineb chan utkishchechi iqwi reheb naqeb litenamit juntesal teruqril balishnimal shlo aliqaqwa Dios qabiaq linasheqe Éxodo 34:10 kichaq liqaqwa utkishche keretal okwechish kohobankil khun sumkwan kerikin tin banush nin qalsach bach'olej chiru chishjunili tenamit ma khun sut ki ushka insa chishjunili ruchichor chimukos ajunaq tenamit chishjunile lipoyanam likwankatkwi te rilish nimal banuhom liqaqwa
Shbanak ashal shikwahelik arut qabanu coach benat utresh kulbal utrosh sumenkilakwi chishunilish ninqal sachbach olej utlikichi omliqagwa Dios rehepatenamitain tentonak teabing chiruliqagwa Dios utte shok eblish la heb chichaqrab renak uste el sa chishunil chirishaan liqagwa Dios kishtsibaguchik ebli la heb chiatin holikishtsibash benkwa utkish ashtesire lach Moisés kishnumsi kakal kutan utkakal oqyin aranrikin liqagwa Dios utingak kitsukak shbanak lishtsekem khansa musiqej naqanawat kaskuitzin naqeblish chaqrab liqagwa Dios ahel runak datsibaq sa liqakaush utsaqwi liqam liqagwa tashaqchiten anqay chirulikutanain chiaping chiru chishpapankileb liratin shbanak lishchaqrab liqagwa Dios akshqatzol chiganan chirish naqhan lishchol liqagwa Dios Pati shakwe naqshina guchbeni chirulikutanain saliqak angelain solok salisantilhu waqbilat khunelik renaqto guchbeni sa khun chikliqak angel